Lila from Starstruck Media. Today I'm here with Nick again, and we have a really special episode. We're heading all the way down to Thailand again, and recently I came across a show that I've been absolutely obsessed with. It's ending soon, so I'm really upset, but it is an absolutely incredible show, amazing plot, amazing actors, amazing characters. If you don't know which one I'm talking about yet, I'm talking about 180 Degrees Longitude. I'm obsessed. So today we have a really, really special episode because we actually have Nike and Pond here from the show. Hi guys, how are we doing? สวัสดีครับเป็นไงบ้างครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ So สบาย nice ดีไหมครับวันนี้ to meet you. เป็นไง Yeah, บ้างครับ สบายดีครับตอนนี้พวกเราแต่ก็แอบตื่นเต้นครับตื่นเต้นเพราะว่าไม่คิดว่าจะได้มีการสัมภาษณ์จากใช่นี่เป็นครั้งแรกเลยนะเป็นครั้งแรกเลยครับอ๋อโอเคครับผม so yeah so they're really doing great and of course really excited because they never thought that there would be like media from overseas like American media come in and interviewing them. It's like their first time. Oh, well, I'm excited for that. I'm excited that I'm your guys' first American media. The show is amazing, so it deserves all of the recognition. You guys are doing such a great job. So first and foremost, congratulations on the success of the show, being that it has reached overseas and just amazing stuff in Thailand as well. So for those of our audience that may not have seen it or heard of it yet, can you kind of explain a little bit about the show without giving too much away, no spoilers, but, explain a little bit about the show and your characters? ก็ก่อนอื่นเลยนะครับผมก็ยินดีด้วยนะครับที่ซีรีส์เรื่องนี้ออกมาประสบความสำเร็จมากนะครับผมไปไกลถึงอเมริกาเลยนะครับขึ้นเรคคอมเมนต์หลายที่มากมีแต่คนดูติดตามเยอะมากนะครับผมทีเนี้ยสำหรับคนที่ยังไม่รู้เรื่องนี้เลยไม่รู้จักเลยนะครับอยากจะให้ช่วยอธิบายสักนิดนึงได้ไหมครับว่าเรื่องนี้มีเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรบ้างครับแล้วก็อธิบายตัวละครของตัวเองนิดนึงว่าเป็นคนยังไงนะครับเริ่มจากใครก่อนก็ได้ลุยโอ้โหลุยเลยลุยก็จริงๆเส้นลองจิจูดนะครับมันก็จะเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวเรื่องของชีวิตของคนที่เป็น LGBT อย่างเงี้ยครับสำหรับตัวผมเนี่ยรับบทเป็นอินทวุฒิก็จะเป็นคนที่เหมือนเป็นสถาปนิกที่หลบตัวเองอยู่ในโลกของความมืดอะไรเงี้ยครับมีปมอะไรบางอย่างที่เก็บเอาไว้อะไรเงี้ยครับที่ไม่กล้าบอกใครเพราะว่ามันเป็นความรู้สึกสะเทือนใจที่จะพูดออกไปอย่างเงี้ยครับพี่โอเคได้ครับผม so Longitude is a story about family and of course life as an LGBT right like his character Nike's character Interwood his character is an architect who closed himself off because of some background that he experienced like he has like dark secrets from way back then. Gotcha. Awesome. Love that. And Pam, what about you? What about your character? ผมเหรอครับเดี๋ยวผมพูดเป็นภาษาอังกฤษกันนะครับ First and foremost I would like to thank on behalf of the whole crew I would like to say thank you to everyone across the whole world like every continent that gives us all these really important and have they really mean everything to us for our audience to get what we are doing here because some people doesn't get that and so I would just like to say thank you to all of you guys. So I start as Wang, a kind of a student. I'm in my around 20 years old, my teenage years, and have a lot of power, have a lot of passion in what I do, and I have my own goal in life that I want to achieve, including dreams that I have in my father in the story, which is Siam. So there are a lot of conflict, a lot of tension going on. The whole story wants to talk about the tension between each generation also that's happening around us right now, especially in Thailand right now, including all the politics and all the society. So it kind of reflects the whole story that Thai people are suffering right now. And for my personal case as Wang, I would like to say that he represents the newer generation that wants change and he wants it now. So whatever obstacles is stopping him, every single lines that trying to the boundaries that he can't cross, he wants to go there.
if there's boundary he wants to pull other people in, he wants to go across it, there's nothing stopping him. And so it's kind of like Pinaki said, it's kind of a family conflicts also, so it kind of go around all these topics that's happening around in our life. Yeah, I mean, the show is really interesting because like you said, I think it's something that's really refreshing, especially for here. Should I translate to Nike?สรุปไหนก็มาเป็นนักแปลให้แล้วเดี๋ยวก็สรุปง่ายๆเลยละกันนะครับก็คือมันเหมือนกับสะท้อนนะครับประเทศไทยในปัจจุบันของเราด้วยนะครับเรื่องนี้ก็คือเหมือนกับแวงเนี่ยเป็นยังไงคนรุ่นใหม่ที่เหมือนกับต้องการการเปลี่ยนแปลงนะครับเหมือนแล้วก็ต้องการตอนนี้ด้วยนะครับเหมือนกับที่เราเห็นอยู่ทุกวันนี้สิ่งที่ประสบอยู่กับประเทศไทยของเรานะครับทั้งเรื่องการเมืองเรื่องอะไรเยอะแยะมากมายครับพูดนานมากแต่แค่นี้พอคือง่ายๆพอพี่Nikeจะไม่รู้นะเอาเลยเต็มที่เลยครับสนุกดิRight now if we gossip about Nike he wouldn't know at all It's just the three of us. Oh, four of us. Just the three of us. Right? The four of us, right? แล้วก็จะมีไปนิวยอร์กอยู่เร็วๆนี้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าจะไปด้วยเหรอเป็นอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะไปครับเดี๋ยวไปนิวยอร์กโอ้ไปเมื่อไหร่ครับเนี่ยเดี๋ยวจะได้บอกเขาด้วยวันที่7เนี่ยครับวันที่7เดินทางครับไปเที่ยวLila you know what they are going to New York on the 7th Oh only him Only him okay only Nike That's awesome That's so exciting ต่อให้พูดไม่ได้ก็แต่ว่าอยากไปokay yeah even if he cannot speak he just wants to go that's the first thing he just want to travel you are welcome you have มีคนรู้จักอยู่นู่นแล้วครับตอนนี้เนี่ยเขาอยู่นิวยอร์กเนี่ยครับใช่ผมอยากจะไปถ่ายรูปกับป้าสีเขียวครับเขาเรียกอะไรนะ Statue of Liberty Statue ป้าเขียวป้าสีเขียวOkay ไปตรงนั้นแหละ Okay yeah I should translate He said he wants to go take a picture with the green auntie You know which one it is, right? I am forever calling her that now. That is her the name. Green Auntie. That's fine. I love that. ป้าสีเขียวไอ้คิดได้ไงนะเขาบอกเดี๋ยวจากนี้ไปเขาจะใช้คำนี้ตลอดไปละคุณป้าสีเขียว Okay. Okay. It's gonna be amazing in editing. I love it. Yeah. All right. Okay, so back to the interview questions. Yeah, so I think that's really cool, Pond. I mean, I really feel like this show is so refreshing because it does tackle a lot of social issues. So that's why, and I can't wait to, explain a little bit more, and I have other questions where I talk a little bit about that. Before we get too into the show, something that a lot of the viewers, myself included, and a lot of other fans love about you guys is the chemistry that you guys have, your characters. So can you tell us a little bit about your first impressions with each other? Did you guys hit it off right away? Did it take some time to build that chemistry? Because there is, just like in the show, that age gap. So how did that go for you when you guys first met? ทีนี้นะครับผมก็เดี๋ยวแปลล่วงหน้าเนาะ แปลก่อนเนาะก็กลับมาคำถามนิดนึงแล้วกันทีเนี้ยตัวละครนะครับระหว่างอินกับแวงเนี่ยนะสิ่งที่คนดูชอบมากๆเลยก็คือทั้งคู่เนี่ยดูเข้ากันได้มากๆเลยแล้วก็แน่นอนว่ามันมีทั้งปัญหาเรื่องแบบอะไรอายุที่ห่างกันมากอะไรประมาณนี้มีปัญหาหลายอย่างนะครับก็คืออยากรู้ว่าทั้งคู่เนี่ยพอมาเริ่มทำงานด้วยกันมาแสดงด้วยกันเนี่ยเหมือนกับเข้ากันได้ทันทีเลยหรือเปล่าครับหรือว่ามีการเตรียมตัวยังไงบ้างต้องผ่านอะไรบ้างครับก่อนที่แสดงด้วยกันออกมาได้ดีขนาดนี้จริงๆพวกเราก็มีเวิร์กช็อปกันนะครับพวกเราก็อย่างผมกับพี่แหม่มเนี่ยเคยทำงานด้วยกันมาก่อนครับแต่ก็มาเจอน้องฟอนเรื่องนี้เรื่องแรกครับแต่ว่าพอเรามาเวิร์กช็อปด้วยกันมาเข้าคลาสด้วยกันมันก็เป็นความรู้สึกที่ประหลาดนะครับที่เรารู้สึกเหมือนสนิทกันเร็วเรารู้สึกเหมือนเราเจอกันมาก่อนแล้วก็เขาเรียกว่าเหมือนมันการแสดงหรืออะไรบางอย่างนะเหมือนมันจูนเข้าหากันง่ายหลายๆอย่างผมว่านะเรื่องแบบนิสัยแบบการงานหรือว่าวิธีการใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์ของเราที่แบบจริงๆแล้วแบบเข้ากันได้เยอะมากๆเลยใช่เพราะด้วยตอนแรกเรายังคิดอยู่เลยว่าอายุเราต่างกันเป็น10 ปีนะนี่จะยังไงเนี่ยมันจะกลายเป็นแบบว่าเราจะดูแบบดูมันจะเข้ากันได้ไหมอะไรเงี้ยผมว่าก่อนหน้านี้มันจะเป็นเรื่องที่ว่าแบบตอนอยู่ในกองอย่างเงี้ยบางทีเราถ้าเป็นแบบผมเนี่ยก็จะเป็นเด็กใช่ไหมแต่ถ้าเป็นเด็กก็จะสนิทกับพวกเด็กด้วยกันใช่แต่แบบถ้าเป็นรุ่นใหญ่ก็จะแบบมีความเคารพแบบจะห่างกันนิดนึงเนาะที่แบบจะมีตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยมันเลยจะเป็นแบบกลุ่มไปอะไรอย่างเงี้ย
แต่แบบผมกับพี่ไนกี้ก็จริงๆไม่มีสิ่งนั้นเลยนะตั้งแต่แรกที่เราเจอตั้งแต่รู้ว่าต้องมาเล่นด้วยกันถึงแม้ว่าจะมีแบบ age gap หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยแต่ว่าวิธีการคุยหรือว่าสิ่งที่เราทำในชีวิตประจำวันจริงๆคล้ายกันมากแบบเรื่องแรกๆที่ผมคุยกับพี่แบบไปเที่ยวหรือว่าแบบตอนที่ขึ้นเชียงใหม่ด้วยกันเนี่ยก็แบบแบบชอบกินนู้นชอบกินนี้แบบคุยกันง่ายมากใช่คุยกันแต่เรื่องกินครับตอนที่ไปถ่ายกันที่เชียงใหม่ครับไปมีเวลาอยู่กันประมาณ 7-8 วันเนาะใช่เราคุยกันแต่เรื่องกินเราได้แชร์ประสบการณ์ซึ่งกันและกันอย่างเงี้ยครับมันเลยทำให้รู้สึกว่าผมก็รู้สึกว่าอายุไม่ได้ต่างกันเลยนะเพราะว่าบางทีปอนดูอาจจะดูโตกว่าผมด้วยซ้ำเพราะใช่แล้วเราก็เหมือนกับรู้สึกว่าเราได้เพื่อนรุ่นน้องอีกคนนึงที่แบบเรามีอะไรเราแชร์กันเราคุยกันเราขาดเหลืออะไรเราช่วยกันอย่างเงี้ยครับมันก็เลยรู้สึกว่ามันหันไปหันมาก็ไม่มีใครเนาะมีปอนไนกี้พี่แหม่มอยู่แค่3 คนอยู่แค่นี้ครับมันก็เลยรู้สึกเราสนิทกันเร็วโอเคครับผม so of course before they started they have to do a lot of workshop that's a given for any shows and Nike has worked with Mem before the female actress with her before but that's his first time meeting with Bon as well but even for them it was surprising how well they basically got together like how well they went along with each other how close they got and it stems from how close they are as in how similar they are with each other like personality wise how they work what things they like and that's the thing it's surprising and even in the crew Bond doesn't feel like as Nike as like one of the older senior generations like they are like over 10 years apart right and usually on sets the young people will stay with the younger group and the older people stay with the older group but for Bond he just sees Nike as like friend like just a normal friend and even Nike said how Bond also seems really mature maybe even more than himself right and there's also I'm just putting words that what he said that's what he said right so even Bond might seem even more mature than him and there was also one time where they went to Chiang Mai together and like they were there for like 7 days I think you guys said right 7 days or something and like every day they just 8 days okay 8 days and they just talked about food about eating like every day and they just got along with each other it's like really surprising it's like there's like no age gap at all like it's just like an older friend a younger friend. That's so cool. I love that. Well, I mean, it definitely translates well, right? So I can see even just talking to you guys for the past few minutes, I can see you guys are really close. So I love that. That's awesome. So it must have been a lot easier to, go on set being that you have that relationship now. So that's really awesome. And I'm just saying like, they look really close. Like even Bond like teased Nike just now with the first question, let's talk about him. Right. That's not how you look at seniors in Thailand. Actually, one more thing I would like to add is that one thing that brings us very close, the three of us actually, including Pimam, is that it's the trip is the 8-day in Chiang Mai that we filmed over there, and it wasn't quite a pleasant experience actually because it was so squeezed in. All the scenes have to be like one day would be 10 plus scenes per day. So we sleep at around 3 a.m. and wake up around about 6, 7 in the morning. So it wasn't that pleasant. So we kind of suffer together. And that's why the only thing that kind of lifts us up is that we talk about food. Because Chiang Mai have great food. That's one of the things that. Okay, so I'm adding that to my list next time I go to Thailand. Go to Chiang Mai for food. Love that. Yeah. Cool. Yeah. I mean, I think it definitely translates amazing. You guys have a great chemistry and even with, the other actors on set, like you said, so that's really cool. And so being that, you guys do have such great chemistry, what I love is how different your characters are, right? So, you have Anne, who's very reserved, and then you have Wang, who's very, adventurous. So how similar is that to your actual personalities in real life? ทีนี้เราก็เห็นนะครับว่าอย่างที่เราคุยกันตะกี้เนาะทั้งคู่เนี่ยเข้ากันได้มากในโลกจริงนะครับแต่เราก็จะเห็นความแตกต่างของตัวละครทั้งคู่นะครับอย่างอินเนี่ยเป็นคนที่ยังไงถ่อมตัวดูสุภาพเรียบร้อยนะครับส่วนแวงเนี่ยก็ดูแบบขาลุยกะกันอย่างนี้หน่อยๆนะครับแบบมีความหัวรั้นมากกว่าเรียกงี้ดีกว่านะครับแบบมีความตรงกันข้ามกันทีนี้อยากรู้ว่าในโลกจริงตัวเราเองเนี่ยมีความเหมือนกับตัวละครของเรามากน้อยแค่ไหน
อืมถ้าสำหรับตัวผมนะถ้าในโลกความเป็นจริงเนี่ยผมว่าผมเป็นแวงใช่ผมว่าผมเป็นแวงเพราะว่าตัวจริงผมเป็นคนที่ชอบลุยชอบเขาเรียกว่าชอบเผชิญอะไรใหม่ๆชอบท้าทายแล้วก็ชอบที่จะกล้าที่จะเสี่ยงอะไรแบบนี้ครับแต่ว่าด้วยพอเรามารับบทเป็นอินทวุฒิเนี่ยอินทวุฒิก็จะเป็นคนเป็นเหมือนอาจารย์มาก่อนอะไรเขาก็จะมีโลกที่เป็นของเขาแบบเนี้ยที่จะแบบจะออกมาเผชิญไหมเขาก็จะกลับเข้าไปคิดกับตัวเองอะไรแบบนี้ครับเพราะมันก็เลยจะต่างกันนิดนึงแต่ว่าถ้าโลกความเป็นจริงเนี่ยผมว่าผมมาเป็นแหวงแน่นอนครับ Okay. So for Nike, he actually feels like he's more like Wang, like really adventurous and risk taking a lot. While his character, of course, it's like he thinks a lot. He always like review before action. That's the totally you can say it's a complete opposite of his real character in real life, which is adventurous, just like Wang. Taking risks, going out, try new things all the time. Like he's going to New York. Even though he's not good in English, he doesn't speak English well. He's going to New York. That's adventurous. So cool. That's so I mean, great. wow, you're such a great actor that Nike. พูดภาษาอังกฤษได้แต่นิวยอร์กไปกล้านะ นี่ไงใช่ไหมลุยสุดๆครับผม Google Translate ครับผม Yeah, it helps. We have Google Translate. Yeah, there you go. Right. But I think that's really incredible, Nike, because that means you're such an amazing actor because you would not be able to tell that. Like the way you act on screen is so natural. So that's really cool. I think that shows a really good testament to how great of an actor you are, that you're completely opposite. ก็เห็นได้ชัดนะครับว่าแบบแสดงได้เก่งแค่ไหนเพราะว่าคนดูคงเดาไม่ออกนะครับว่าตัวจริงแบบในชีวิตจริงเป็นคนที่แบบยังไงกล้าลุยกล้าลองอะไรใหม่ๆอย่างนี้เพราะว่าในเรื่องเนี่ยเป็นคนที่ตรงข้ามกันขนาดนั้นและแสดงออกมาให้ตัวละครเป็นคนแบบนั้นจริงๆถือว่าเป็นนักแสดงที่สุดยอดมากครับขอบคุณมากครับ For sure, yeah. Thank you. And what about you? How similar is your character? Mine is actually quite opposite, similar to his, because in my usual daily life that I live, I don't really meet with other people. Actually, it's not because I don't like meeting people or don't like kind of partying those kind, because I kind of look young, and some people would assume that I would go party like every weekend, every day, every single day, meet up with friends. But actually, I love reading books. Actually, like a little similar to Interwood in the story, that kind of those psychology book. I love reading all those, and maybe some Plato philosophies. I kind of grow towards Wang a lot, because before meeting Wang, before reading the script, I wasn't that into philosophy yet. But after meeting him, it kind of grew on me, and I like it now. I read it almost every single day. So if you ask if I'm similar, maybe right now I kind of look quite similar to him. Like the experience he would experience with me by meeting me, I would be quite the same with Wang, because I don't know, we kind of become the same person. Okay, so you seem like an old soul. That's pretty cool. So Yeah. I love that. I mean, that's cool that you read like a lot of different philosophy books and things like that. I'm very similar, so I can kind of relate a little bit, but that's really cool. Again, amazing actor, because you do not see that at all on screen. Your character literally seems like you would be like the most adventurous, jumping over bridges and stuff. So that's really awesome. You guys did such a great job portraying that. So with that being said, being that you guys are very different, from your characters. Something that I loved even in the show, is how different this is to other series, right? We have a lot of different BL shows that are, kind of more of the steamier, sexy scenes, things like that. But what I love about you guys is that you can just tell there's love there with just the looks that you guys give each other. So how was that, in portraying that character? Was that difficult for you to kind of just look at each other and be able to express those emotions? Or how was that when you guys were filming? โอเคนะครับสำหรับคำถามนี้นะครับก็คือสิ่งที่แฟนๆหลายคนแล้วก็รวมถึงคุณไลล่าด้วยเนี่ยชอบสำหรับเรื่องนี้นะครับก็คืออย่างที่เรารู้ว่าซีรีส์วายทุกวันนี้หลายเรื่องเนี่ยก็คือเหมือนกับมียังไงฉากโชว์ร่างเซ็กจัดอะไรงี้เยอะมากนะครับแบบเล่าร้อนมากๆนะครับแต่ว่าอย่างของเรื่องเนี้ยคนดูบอกได้เลยนะครับว่าเหมือนกับทั้งคู่เนี่ยเหมือนกับมีความรักกันเนาะจากการแค่มองกันละกันอะไรเนาะแค่มองกันก็เหมือนกับรู้ละในเนี้ย
2คนเนี้ยแม่งมันมีความรักกันอยู่อะไรอย่างนี้ก็คืออยากรู้ว่าสำหรับในฐานะที่เป็นคนแสดงครับมันยากไหมครับที่แสดงออกมาให้ออกมาแสดงความรักออกมาด้วยท่าทางอย่างเดียวโดยไม่ได้เหมือนกับใช้คำพูดอะไรเยอะไม่ได้ใช้การกระทำเยอะเท่าเหมือนกับเรื่องอื่นๆอะไรประมาณนี้ครับผมก็คือพวกเราก็ผ่านการเขาเรียกว่าเวิร์กช็อปนะครับจริงๆต้องบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมกลัวนะผมกลัวคือเราทำงานมาเป็น10 กว่าปีครับเล่นละครมาหลายเรื่องแต่ว่าพอมาพูดถึงเรื่อง LGBT เนี่ยเราค่อนข้างที่จะกลัวเพราะว่าผมไม่ค่อยรับเล่นซีรีส์แบบนี้เลยนะครับเพราะผมรู้สึกว่ากลัวตัวเองไปไม่ถึงเท่านั้นเองกลัวเราไม่เข้าใจความรู้สึกเขาแต่ว่าเส้น Longitude เนี่ยเป็นอะไรที่ทุกคนต้องมาเวิร์กช็อปมาทำความเข้าใจก่อนตอนแรกผมก็ยังรู้สึกว่าเฮ้ยเราจะยังไงดีเราจะก้าวผ่านมันไปได้ไหมแต่พอสุดท้ายเรากล้าครับเราก็เลยมามองตัวเองว่าเฮ้ยฉันอยากเป็นอะไรแล้วก็ตอบตัวเองว่าเราอยากเป็นนักแสดงพออยากเป็นนักแสดงปุ๊บมันก็เลยทำให้เราก้าวข้ามผ่านความกลัวว่าเอาล่ะเนี่ยเป็นสิ่งที่เรากลัวที่สุดเลยนะแต่เราจะทำมันให้ดีที่สุดครั้งหนึ่งในชีวิตของเราเลยครับแล้วก็สุดท้ายเราก็มาเวิร์กช็อปกันเรามาเรียนรู้กันเรามาเรียนรู้ว่าตัวละครเราเป็นคนแบบไหนพอเราแค่รู้ว่าตัวละครเราเป็นคนแบบไหนเรารู้สึกมันอยู่ข้างในเนาะจริงๆเราแทบจะแบบเขาเรียกว่าอะไรเราแทบจะไม่ได้แสดงครับแต่มันเป็นความรู้สึกที่มันออกมาโดยธรรมชาติจริงๆที่ในตัวบทวางไว้ว่าคาแรคเตอร์เราเป็นคนแบบไหนแล้วมันก็ออกมาอย่างนั้นจริงๆแล้วผมก็รู้สึกว่าพอเราได้มาดูในซีรีส์ในทีวีเราก็ได้เห็นว่าโอ้โหทุกอย่างมันชัดจริงๆทุกอย่างที่เราเล่นเราแทบจะไม่ได้แสดงเลยครับแต่มันออกมาเป็นธรรมชาติเนาะใช่ได้ครับ so originally Nike was actually really afraid of doing this show of course obviously they have to do workshop and everything before it came out well but he has worked in this business for like 10 years right and he has never thought that he would do something like LGBT type of series or acting in this type of shows and he thought like he would never be able to reach the level and not be able to reach the audience in terms of how well he acts and everything because of the type of series it is, right? But of course he has to answer himself what he wants to be, right? And the answer is actually if the answer is actually actor, that's what allows him to jump over what he's afraid of and start to do workshops and start to practice and work together with other people until in the end it just came out naturally, like what you see in the show. And even afterwards when they finished shooting and then it started airing and they saw the show, even then it still looked like everything is so natural that it doesn't feel like forced at all because of all the practice. And he was able to get over his nervousness of thinking he's not going to be able to do this type of show. Yeah, I mean, you guys did, like I said, such a great job. And I think what's so great about these types of shows is that, I mean, acting is acting, right? So regardless of whether it's, male to male, female to male, it doesn't really matter. I think that what's so beautiful about the shows in the industry, that I really wish we had here more in America, is that acting is acting. And so you guys did such an amazing job portraying that. And like you said, it came out very natural. So, I mean, good job for the both of you, for sure. ก็อย่างที่บอกนะครับก็คือซีรีส์เรื่องนี้ก็คือทั้งคู่แสดงออกมาได้ดีมากนะครับไปไกลถึงอเมริกาเลยนะครับแล้วก็เราก็มีพูดกันหลายรอบแล้วนะครับจากสัมภาษณ์คนอื่นด้วยนะครับก็คือการแสดงก็คือการแสดงเนาะสุดท้ายแล้วก็มันก็คือเหมือนกับมันเป็นงานของเราเนาะเราก็แสดงออกมาได้ดีแล้วก็ทำเราออกมาได้ดีคนดูก็จะเห็นผลงานของเราด้วยนะครับผมก็คือทั้งคู่เนี่ยก็คือทำงานได้ออกมาสุดยอดมากเลยดีใจมากครับI will continue from his statement on the script that Krutu Dr. Panasak Suki, the writer that write this story up. So the differentiation that our series made is that we kind of started with a script that does not cater to the mass of the people, not to the
just different than other people's doing right now in Thailand, right? So I think one thing that we are lacking in society right now is maybe intimacy. Maybe we are expressing too much physical touches and not going to find that feelings that we always hope to find in a relationship. So maybe this is just one way of the writer that's trying to talk about what we are lacking right now, and if there is some chances that we can pursue this path instead, and just basically to differentiate and also to express another view to BL Boys Love series in Thailand also. You know, I didn't even think of that, Pon. That's a very good point. Very insightful on your end to, you know, mention the fact that we are, even here in America, you know, I think everywhere lacking intimacy and, you know, to the type that you guys portray in the show. So that's a very good point, you know, that, you know, you are able to express those things without so much of the physicality of it. So that's really, really cool, insightful. And, you know, especially with this show being that it does tackle a lot of social issues. I never even thought of that being one of those issues. So that's really cool to hear that, especially, you know, coming from the person that's acting in the show. So that's really awesome. And so, you know, for these roles, being that it was one of the ones that, you know, for the show that it is tackling those social issues, what was that like, you know, being able to portray those things, like you said, like the political issues in Thailand or, you know, in the world and things like that? Like, was it something that you kind of were a little bit nervous about? Did you need to tiptoe around it? Like, how was that for you? ก็อย่างที่เราคุยกันตะกี้นะครับผมก็คือไอ้เรื่องเนี้ยมันพูดถึงเหตุการณ์อย่างเช่นเหตุการณ์ทางสังคมที่เกิดขึ้นอยู่ทุกวันนี้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับก็คือมันเป็นเรื่องที่เรียกว่าค่อนข้างผู้ใหญ่เลยก็ได้เนาะที่เป็นค่อนข้างผู้ใหญ่เลยมันสำหรับทั้งคู่ครับเป็นประสบการณ์มีประสบการณ์ยังไงบ้างครับที่เหมือนกับได้เล่นในละครที่ค่อนข้างซีเรียสใช้เหมือนกับพูดถึงเรื่องพวกนี้ค่อนข้างเยอะครับถ้าสำหรับผมนะครับผมก็รู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ยากมากสำหรับตัวเองนะครับเหมือนเราได้ชาเลนจ์ตัวเองในปีนี้ครับเพราะว่าด้วยคำพูดบริบทต่างๆแล้วในแต่ละซีนมันค่อนข้างที่จะโตแล้วก็ยากผมต้องทำความเข้าใจเหมือนอย่างที่เราคุยว่าเราถึงขนาดอัดไดอะล็อกนะครับเพราะว่าแต่ละซีนที่เราถ่ายกันประมาณ10หนึ่งซีนประมาณ10กว่าหน้าครับเราต้องจำให้ได้หมดทุกไดอะล็อกเพราะว่าอาจารย์ก็จะไม่ให้เราเปลี่ยนเลยแล้วเราก็รู้สึกว่าพอเรามาทำความเข้าใจจริงๆเนี่ยแต่ละไดอะล็อกเนี่ยมันมีความหมายของมันซึ่งมันไม่สามารถที่จะเปลี่ยนหรือเติมอะไรได้ครับเพราะว่าด้วยตัวละครตัวของเราเนี่ยมันจะต้องแบบพูดแบบเนี้ยไม่มีการเปลี่ยนไม่มีการเพิ่มแล้วก็ไม่มีการลดแล้วเราก็ต้องทำความเข้าใจในการตรงนี้ก็ซึ่งสำหรับผมเนี่ยผมมองว่ายากที่สุดในชีวิตแล้วที่เคยทำงานมานะครับแต่เราก็รู้สึกว่ามันท้าทายเราทุกๆวันมันเหมือนกับว่าเราเข้าใจมาแล้วเราอยากที่จะแสดงมันนะเรารู้สึกว่าเราอยากที่จะมาเอนจอยไปกับตัวละครเพราะว่าตัวละครมันพูดค่อนข้างที่จะเป็นเรื่องสังคมค่อนข้างเยอะนะครับก็สำหรับผมก็คือมองว่ายากมากแต่เราก็ผ่านมันไปได้ครับ Okay. So obviously it was really difficult. It was like really challenging to himself because he needs to understand everything, including all the social issues and as well, right? And each scene has like, you know, really long dialogues which they need to record. And sometimes it's like a scene with like 10 pages long of a dialogue and he has to remember everything. And the reason is because he cannot change anything in the dialogues. Like the writer sometimes has like, you know, some hidden meaning or some hidden meaning inside the scripts, which he cannot change. So it cannot really be improvised, said as something else in a lot of times. So that's why he feels like because of that and because of the social issues that it tackles, it's one of the hardest acting job that he has done in his life. Wow. Yeah, so one of the hardest role. So it's of course very challenging. Of course, he has to enjoy himself with it, and then eventually, you know, he got through with it and then finished it, and you know, you'll see the last episode soon as well. Can't wait. And Pam, what about you? Is it something that was a little bit difficult for you to tackle?
Yeah, the first time that I read the script is very stressful, obviously because when I got this job, it's kind of that I have to take in the whole generation, the newer generation that is experiencing, that is expressing their own views on the world right now, and to try to compress it into all these dialogues that have their own subtext that's not the same as text, and it kind of take a lot of time to getting to understand each verse, each word that the writer is trying to say. Like how me and I call my mother in the story. I'm not sure in English translation. Is it honey? Yeah, it is. Yeah, it is. I think in the trailer I think it shows like as me and my love or something, right? Yeah, but even in the subtitles it says honey. It's honey or something. Mm-hmm. Yeah, it's there's always meaning behind what is written by the writer. So it takes a lot of time and also a lot of passion and inspiration that we need to get from everywhere that we need to have. So for me personally, that I said at the before I met Wang, I was kind of an introvert. So I was in my own area, in my own safe zone. But when I have to go out and try to understand, try to portray all these views, all these newer generations thinking, that it takes courage for me. It takes courage, a lot of courage to actually reach out to see other. It's not just in our country, it's actually happening around the whole world, so everyone can actually relate. So I didn't want to put my own views on the script, so it was all the research that take place from history, from what's happening right now, from all the wars, all the social issues that's happening right now. So it's kind of very big idea that have to be compressed into one. Yeah, I mean it's very difficult when you're tackling such important and very controversial social issues. So that's really cool. Like I will keep praising you guys because you did such a great job portraying all of that so far in the show. So so now we're getting to the point of our interview where we actually had some fans send in some questions because everywhere all over the globe love you guys. So we actually have Carrie, who's from England. I was going to say the UK, but England, who's here with us. Sawadiha. Yes. And so Carrie's going to be asking a couple of questions that we had sent in by fans. So Carrie, take it away whenever you're ready. We had a lot of questions sent in, but we only got a little bit of time, so we'll narrow it down just a smidge. As this series has a more serious and mature plotline, was there anything that you did to lighten the mood a little bit? Played tricks on each other or any funny, embarrassing moments? ก็อันนี้เดี๋ยวอธิบายนิดนึงนะครับก็คือคุณแครี่เนี่ยก็คือมาจากแฟนเพจนะครับจากประเทศอังกฤษก็เขาก็มีรวบรวมคำถามมานะครับก็จะมีประมาณ2ข้อที่เขาจะมาถามนะครับจากแทนแฟนๆก็คำถามข้อแรกเนี่ยในเมื่อเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องที่ค่อนข้างซีเรียสเลยนะครับแบบอย่างที่เราคุยกันตลอดเนาะมีเรื่องคุยเรื่องปัญหาอะไรนู่นนี่นั่นเยอะก็อยากรู้ว่าในระหว่างถ่ายทำช่วงอยู่ในกองถ่ายครับมีเหตุการณ์อะไรตลกเกิดขึ้นมีใครแกล้งใครอะไรอย่างนี้เกิดขึ้นบ้างหรือเปล่าครับที่เล่าได้We don't really have time to play around. Oh, yeah, serious. But what actually happened is that sometimes we kind of film until like 2 a.m. or 3 a.m. In the morning, and our concentration is out of place at that time, so we can't really concentrate in the scene that time. So suddenly we started laughing at each other, like just started laughing without any reason. So that's one funny moment that we share together. ไอตอนที่เราคนเราแบบตอนตี2ตี3ที่แบบถ่ายไม่ได้เลยจะได้ว่าฮามากอันนั้นน่ะคือฮาผมว่าฮาที่สุดแล้วที่เรามานั่งต่อไดอะล็อกกันประมาณตอนช่วงตี2ตี3เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราซีเรียสกับเช้าวันใหม่ที่เรากำลังจะทำงานแต่พอเรานั่งต่อไดอะล็อกกันนะครับแล้วอยู่เราก็หัวเราะแล้วก็หัวเราะกันขึ้นมาแล้วเราก็จำไดอะล็อกไม่ได้แล้วเราก็นั่งหัวเราะกันแบบนั้นนะครึ่งชั่วโมงโดยที่ไม่ได้กินอะไรมาหรือเปล่าเหมือนจิตเราหลุดอะพี่เหมือนแบบว่าเหมือนเราพยายามที่จะแบบว่า
กังวลในสิ่งที่เช้าวันต่อไปในการทำงานแต่เรารู้สึกว่าพอมานั่งมองหน้ากันแล้วผมมีความรู้สึกว่ากูมานั่งทำอะไรอยู่ตรงนี้วะเนี่ย ตีสามแล้วยังไม่ได้นอนเพราะว่า7 โมงเช้าต้องทำงานแล้วเราก็นั่งหัวเราะกันครึ่งชั่วโมงครับแล้วเราก็เข้าไปนอน โดยที่ไม่ได้ต่อแดดออกเลย so yeah as I said like there was one day where เคยเกิดขึ้นหลายครั้งนะครับหรือว่าแค่คืนนั้นคืนเดียวเลยจริงๆมันมีคืนนั้นอยู่คืนหนึ่งที่แบบขับมานานมากแล้วมันก็มีเรื่องตลกอื่นๆอีกมีเรื่องตลกอีกเพราะว่าห้องนอนที่เราไปนอนที่เชียงใหม่เราทุกคนอ่ะมีน้ำอุ่นแต่ห้องนอนพวกเรา2 คนอ่ะไม่มีน้ำอุ่นเป็นน้ำเย็นเป็นแบบโอ้โหแล้วอาบน้ำแล้วเราก็ไม่เคยบ่นใครพอปอนเข้าห้องน้ำใช่ไหมครับเราก็จะเพราะเรานอนด้วยกันแล้วพอปอนเข้าห้องน้ำแล้วผมก็ได้ยินเสียงอ้อ ผมว่าวันแรกน้องเป็นไรวะพอเราเข้าไปเท่านั้นแหละพี่มันไม่มีน้ำอุ่นพอผมเข้าไปผมนั่งยืนมองน้ำประมาณ5 นาทีแล้วอะน้ำก็ยังไม่ร้อนแล้วผมก็แบบสภาพเดียวกับน้องปอนผมเข้าไปผมก็แบบเปิดน้ำแล้วก็แบบคือหนาวมากคือเป็นน้ำที่หนาวมากแล้วไม่มีน้ำอุ่นแล้วตอนหลังเราเพิ่งมารู้ว่าห้องเราห้องเดียวไม่รู้เขาแกล้งเราเปล่าwe actually slept together for the whole 8 days of filming in Chiang Mai. They stayed in the same room in Chiang Mai. Oh, right? really? So yeah, there were a couple of stories. I'll start with the first one where Bon explained a little bit already. So there was one night where they read lines together until like 2-3 in the morning, and they were really stressed, really focused on the lines because they have to get ready for the next day of shooting, right? And for some reason, their focus was like, just their consciousness was just about to leave themselves, about to leave their body, about to go away. They are losing focus. And for some reason, during reading lines, they just looked at each other and they just started laughing with no reason at all for 30 minutes long. So no reason. Yeah. And that's one of their most memorable moments. I guess they're really stressed, I could say. You say they seem really stressed, I guess, that they just started laughing for 30 minutes. That's one that they remembered that really clearly, right? And again, there was also one day, in Chiang Mai where they say they went for like 8 days. So they stayed together in the same room, and apparently every room they had hot water except their room. The hot water machine was not working. No. Right? Okay. And so Nike was still outside. Bon was in the bathroom about to take a shower, and for some reason Nike heard the sound, just the sound like reenacted. but basically, Chiang Mai is a province up north that's near where I am. I told you before, right? And it's really cold in winter compared to the rest of Thailand. Right? Of course, it's not as cold as New York. New York is much colder, but still, it's cold compared for Thai people. It's really cold, right? And that's why when they don't have hot water machine, it's really cold, and the water comes out cold, and you just have to run into the water, and that's why Nike stared at the water for like 5 minutes before he jumped in just to take a cold shower. And same thing happens. Yeah, that woke you up. And apparently, it's only their room that this happened. The other rooms all had hot water. Oh, that's hilarious though. That I could only imagine just hearing Pon scream. That would be hilarious. Like Pon long. Love that. Okay, next question. Okay. Well, we've probably already covered it with that, but anything else that you can think of? What is your favorite memory that you have of making this series? อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งในคำตอบนั้นแหละนะครับก็คือคำถามต่อไปที่ตอนแรกว่าจะถามเนี่ยก็คือเคยมีเหตุการณ์อะไรที่เหมือนกับอยู่ในความทรงจำไม่ลืมเลยหรือเปล่าครับระหว่างถ่ายทำหัวเราะที่หัวเราะเลยที่ไม่ลืมเลยเหรอใช่แบบจำขึ้นใจเลยว่าระหว่างถ่ายทำเนี่ยมีอันนี้เกิดขึ้นจำขึ้นใจเลยมันก็เป็นเรื่องน่าจำเยอะนะสำหรับการถ่ายทำซีรีส์เรื่องนี้จริงๆทุกอย่างมันเป็นโมเมนต์ที่ดีนะที่จำหมดเลยว่าเพราะจริงๆแล้วเรามาเล่นซีรีส์เรื่องนี้เราก็ไม่เคยเล่นแบบมันเหมือนละครเวทีครับมันเหมือนละครเวทีแล้วก็มาถ่ายทำแบบว่าอยู่ในจอแก้วมันเป็นเหมือนเรื่องแรกที่เป็นซีรีส์แบบเนี้ยมันก็เลยรู้สึกว่ามันก็เลยเป็นภาพจำในการทำงานของผมมันมีทั้งความยาก
มีทั้งความสนุกแล้วก็มีทั้งเราได้มิตรภาพใหม่ๆมันก็เลยมันสำหรับผมนะครับเนี่ยก็เลยเป็นภาพจำว่ามันได้ทั้งมิตรภาพได้ทั้งความสนุกได้ทั้งchallenge ตัวเองได้ลองอะไรใหม่ๆนะครับในการที่เหมือนละครเวทีที่มาอยู่ในจอแก้วเลยครับมันก็เลยเป็นผลงานที่เป็นสิ่งที่เราจำครับ Okay, so a lot of the moments was actually really memorable during the filming of this show. The way he put it is like it's a theater show, like a Broadway theater show, but put into a TV. Because of how the show is portrayed, how the way it's played out, it's more similar to that kind of explanation, you can say. Right. And that's why it's also really challenging to him. And he made like new friendship and everything. So a lot has happened. That's why everything was like really memorable to him during the filming. That's awesome. So cool. One more thing I would like to add is that, like I said before, that we slept together, and in Chiang Mai, the place that we stayed in the morning we slept at like on the first day that we stayed over there. We started the next day. Then I started the filming next day. So on the filming day, we have to wake up at 6 a.m. But at 4 a.m. in the morning, we heard chicken screaming, like chicken, like literally chicken screaming. Like they just woke us up, and we look at each other. What is that sound like? Yeah, and I think that was like kind of a wake-up call for the both of us that what we're gonna face in this filming period in Chiang Mai. So we were kind of surprised by that. Like, why are there chickens over here, like next to our room? Like, so it was kind of that is kind of memorable to both of us. That is hilarious. I'm literally in tears. That is literally hilarious. Oh my gosh. I can only, it sounds like we need that, like just a series of just your experiences in Chiang Mai, because you guys have a lot. It would be a really great reality show, actually. It's going to be a really great reality show if you guys had it. Really good. I would watch it. For sure. Well, thank you guys so much. Thank you so much, Carrie. We appreciate it. We're getting to the end of our interview. We had a ton more questions, but I know you guys are actually going to be watching the finale tonight. So I want to get you guys out here really quickly. So we're going to end our interview playing a game called New York Minute. And so what I'm going to do is I'm going to ask you guys a series of questions, and what is going to happen is whoever you think that question best fits, you're going to either point at yourself or each other for whoever, like I said, you think that question best fits. Make sense? ก็อันนี้ก็คือจะอยู่ตอนจบการสัมภาษณ์ของเรานะครับจริงๆเรามีคำถามเตรียมมามากกว่านี้อีกแต่ว่ารู้ว่าเดี๋ยวทั้งคู่เนี่ยเดี๋ยวต้องไปดูซีรีส์ตอนสุดท้ายที่กำลังจะออกฉายใช่ไหมครับก็เลยเดี๋ยวจะตัดสั้นนิดนึงแล้วเดี๋ยวถ้ามีโอกาสครั้งหน้าเดี๋ยวอาจจะเรามาสัมภาษณ์ใหม่ต่ออะไรก็ว่าไปได้นะครับก็ก่อนจบการสัมภาษณ์ทุกครั้งเนี่ยเราจะเล่นเกมหนึ่งกันนะครับเกมนี้ชื่อว่าคือคนนี้คุณไลล่าเนี่ยเขามาจากนิวยอร์กเกมนี้ชื่อว่าเกม New York Minute ก็คือเราจะถามคำถามเร็วๆเลยหลายๆคำถามนะครับก็คือถามทีละคำถามนี่แหละแล้วก็ให้ตัวเราเนี่ยคิดว่าคำถามเนี่ยตรงกับเราหรืออีกคนหนึ่งมากกว่ากันแล้วก็ให้ชี้พอเข้าใจไหมครับพอเก็ตไหมว่าแบบประมาณว่าใครจุดๆมากกว่ากันแล้วก็ให้เราชี้ว่าอันเนี้ยตรงกับเราหรืออันเนี้ยตรงกับอีกคนหนึ่งมากกว่ากัน Yes. Okay. And it will count 1, 2, 3 and then you guys. เอางี้เดี๋ยวผมจะแปลก่อนรอบหนึ่งแล้วก็นับ1 2 3แล้วก็ชี้นะครับ Cool. ได้ครับ Perfect. All right, let's get started. So the very first question is, who takes the longest to get ready on set? ใครใช้เวลาเตรียมตัวในกองถ่ายนานกว่ากันครับ1 2 3I would like to explain for that because as you've seen in the series that he has a lot of accessories on his body, like all the clothes, all these ropes, all those things, like shoes. And for me, I only got like one black shirt. Yeah, you're chilling. So it was kind of easy for me. True. Good point. That's a good point. Who takes the longest to memorize their lines? ใครใช้เวลาจำบทนานกว่ากันครับ1 2 3ใจแล้วล่ะผมจำนานมากนะจำนานมาก Okay. So yeah, Bond takes a really long time, he said.
Okay, that's fine. That's Very fine. long time. Who is the most likely to take a nap on set? ใครมีโอกาสงีบในกองถ่ายมากกว่ากันครับ ยิ้มในกองถ่ายนี่เลยผมเหรอนี่เหรอไม่เอาเหรอพี่น้องไม่พี่น้องอยู่โอ้ทำไมอยู่ที่ผมหมดเลยเนี่ยนี่ขนาดแอบแล้วนะปิดไฟแล้วนะตอนนั้นนะอ๋อมีแอบด้วยเหรอครับคือแอบเลยปิดไฟแอบหนีงีบพอดีซีนปอนหลายซีนเนี่ยอาไม่ค่อยไหวเหมือนกันบางทีดึกมากOkay, so that it also happened where he secretly went for a nap, and he said he even turn off the light, and then basically still was still found. Love that. Okay, so Nike wins that one. Love that. Who takes the longest to respond back? Like if you guys are texting each other, who takes the longest to text back? ใครใช้เวลาตอบแชทนานกว่ากันครับ1 2 3 Okay, love that. All right. Who is the more adventurous one? I think I know the answer now. นี่น่าจะรู้แล้วเนาะใครเป็นขาลุยกว่ากันครับขาลุย1 2 3เราคุยกันแล้วเราคุยกันแล้วOkay, so who is the more serious one on set? แล้วใครซีเรียสกว่ากันครับใครแบบเครียดเคร่งเครียดมากกว่ากันในกองถ่ายครับ1 2 3ผมมาดูเครียดป่ะผมมันจะดูเครียดกว่าใช่ Okay. Yeah, because he seems like a fun person like เครียดแต่ว่าอาจจะน้อยกว่าใช่ไหม ใช่ but the expression that he shows other people is kind of chill like he's very easygoing yeah but actually he's very serious on set Oh, very yeah, okay. Who is the more competitive one? ใครชอบแข่งขันกว่ากัน1 2 3ในเรื่องนี้ไม่อยากแข่งขันเลยว่ะในเรื่องนี้ไม่อยากแข่งขันเลยว่ะไม่น่ามีใครแข่งเนาะใช่เอาไปเถอะแข่งกับตัวเองดีกว่า themselves they compete with themselves the most okay that's a good answer I love that that's a good answer ตอบได้ดีครับแข่งกับตัวเองดีสุดครับ Who is the more romantic one ใครโรแมนติกกว่ากันครับผม1 2 3อุ้ยดีมากใช่เหรอโอ้ย that's cute น่ารักมากแต่พี่ก็เป็นคนลุยใช่ไหมลุยนิดนึงนี่แหละว่าจะโรแมนติก maybe I'm not sure okay yeah maybe Bond because Nike is more adventurous so maybe Bond is more romantic Who is the funniest one ใครตลกกันครับ1 ใช่ไหมใช่ they just talked about it True. they just talked about it Okay, so being that you guys on set, when you were in Chiang Mai, talked about food a lot. Who is more of a foodie? ไหนตะกี้ก็บอกว่าทั้งคู่คุยเรื่องอาหารเยอะมากครับว่าตอนไปเชียงใหม่คุยเรื่องอาหารเยอะใครชอบพวกเรื่องอาหารครับเรื่องกินอาหารมากกว่ากันครับ1 2 3น่าจะนี่ You okay? I love eating I love it yes love it well that was the end of our game. Thank you guys so much for taking the time out to chat with us. I know that you guys have the episode coming out tonight, so I really appreciate it. And really quickly, if you could just give a quick message to your fans. ก็ขอบคุณมากนะครับที่มาให้การสัมภาษณ์ในวันนี้นะครับแล้วก็รู้ว่าทั้งคู่เนี่ยเดี๋ยวก็ต้องไปดูซีรีส์ตอนสุดท้ายของตัวเองที่กำลังจะออกมานะครับแต่ว่าก่อนจากกันเนี่ยก็อยากจะให้ช่วยส่งข้อความอะไรก็ได้ให้แฟนๆสักนิดนึงครับผมสำหรับเราเนาะเราก็ต้องขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆสำหรับแฟนๆละครที่ได้ดูละครได้ดูซีรีส์เรื่องของเราเนาะแล้วพวกเราก็ทำอย่างเต็มที่นะครับยังไงก็จะพูดยังไงดีนะอยากให้รับชมตอนสุดท้ายที่กำลังจะเกิดขึ้นนะอยากให้ทุกคนสนุกแล้วก็ไม่ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นนะก็พวกเราเต็มที่แล้วไม่ว่าจะเกิดขึ้นไม่รู้จะพูดยังไงใช่แต่ผมต่อเลยก็ได้ครับso again I would like to express my gratitude to all of you guys all across the whole world that is giving us these impressive attention actually from all these Twitters comments all those things so again thank you and we as in the whole crew give it our best give it a lot from each and every one of us so we would love for every single one of you to
watch the last episode, but this will come like, out way after the Yeah. episodes, I think. Yeah. Yeah, so maybe rewatch it. I don't know. Rewatch the show. Maybe Rewatch rewatch the it again and again. I don't know. So, but anyway, we both would like to express our gratitude to all of you guys, and maybe next time, or maybe if you have a chance, we can come in and chat with you guys again. It has been a fun chat, very fun one whole hours with you guys. So thank you so much. Absolutely. Thank you. And Nick, if you could just translate what Nike said. Yeah, sure. But technically, it's more or less the same thing. But I'll just translate because I was taking notes earlier. Okay. So Nike is saying, like, thank you to all the fans of the show for following what their work, what they have done so far. They all did their best. The entire crew did their best. So please watch the last episode, even though it's coming out later, right? And no matter what happened, they still haven't watched the last episode. But no matter what happened, they did their best. Yes. Yeah. Thank you guys so much. We really appreciate it. ขอบคุณมากครับขอบคุณ ขอบคุณมากครับเราดูตอนสุดท้ายไม่ไหวแล้ว Thank you so much Bye bye. Have a good day. Have a good rest of your Bye bye